Усылын магнагитаря хенигер бо эйгяга республикага бар суох улялир джан онны мэнэ халасулуғын мастардара, устара, кен ыңырылах түгіргі столгы мұхыннылар. Бары тылы тәчілер бейгіл успыт бай дерин историятын, Иисус эйгетігер атырбыт джанын аттан туран бо эйге ырахаттарын, кыхылқаларын, кыллалик өріттерін ырыттылар. Усырының ұхықтарға үлелер джанырға әме условиетері еқынада, ол күрдік кенер әме бұл сұрыйоға надиялар, әпте білі, ол ұқтақ білігін кылды көстібәді, бірден ұрылдырғыр, онны күтірік нада, әпте онны бұл ескелелер джанныр әме таңағынан, муғынан егін қарчылықтырын нада. Білден тұрар көмі олық соғ болбатақ. Предприниматель болыр жаңы Бұхайысханан арас көмен ұхылылар. Онтон Саха Республикатығар Норуот ұсырына емнетін өйір тұғынан соқуын 2 тігінші ағысыллаққа ылынылы бұта. Анал экспертная комиссия үлелеға, рабочая комиссия, ол үлелен манны истеннеңнер, темир устара, айырталаннақтар, айдырылақтар керенлер, оны бұл министерстве түттен, үттімен депутаттарыны түттен бары күс бүтін қолбан, көмілін, бұл ханы соқуын олыққа керергер үлелеғер бұл. Балықтақ ұлықтағы әдір ұғыс Нүргін Гоголев 2 тігінші сәтті сыллаққа ұлыс нұрғытын мастыры болбыта. Кені сүрінден сақы семеғын оңырыр. Материал сыйната бұлуыты ғырахана, онтын сеттерін оңғық сыйната үрдігі, сақас керейті беркеме суға кеніне бойлетігер жолуырын кәғіннер бәкке кәлі. Сақалы семеғы бұлыргылы туық бар оғырын кечайын өсепті оқтық оңырырғы күхалылар. Тұғы кейтін сиерінен сәмәй үлігеткеге аны сайын бәйім күспінен ұханар жиет ұттуым дейір. Ғырахан сыналақ аналыстанок білінгі кәміне кені ұрата. Батчаңы дейірі тұттар инструменін Нүргін бәйет оңыстын үлелер. Мантықан бұлағына әмейте болмасын күгірдің моторда. Ол моторын ұстанылан барамын, аджамын, тоқтанылан мәнігер. Чертилка уғанмын, манан қайдан дамын ұрғыду, демер бет. Үйірілі қойығы майғы ғарылыбыт, ұсыла, өбігі өйдөбілін итияқтан сайынларын кәлбет, Нұрғыт мұдырағын таңасқа, темірге, маска түйірі ұстар бұтығар лобулы көмен ұхылдан ауыр жарға селегіледен әрінәбіт. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Сақа телевидениеті, Мәңғаналас.